May saman nga pamaltog iti napasamak iti siyudad ti VIGAN. Adinudtaan nakatayan iti maysa nga tricycle driver. Amanagan ti Alberto Areola Ipataw. Upat apulo ket inem iti tawen na. Native iti Cagayan. Nga magdamang agnaed iti barangay Bulala, siyudad ti VIGAN. At ita nga mapapati nga pinaltugan iti maysapay nga lalaki. Amanagan iti Carlito Madriaga I Marantan. Wenno mas amamo itinagan nga jong. 30 ket 3 iti tawen na. Naasawaan. Native iti barangay Solbec, Santa Catalina, Ilocosur. Nga magdamang nga karuba iti biktima ani Areola. Basar ti imparwar nga investigasyon dagiti kaming iti kapulisan. Iti nadakamat nga syudad. Agda mga gininom iti biktima. Ken ti maysa nga kadwana nga agpaspasada metlang. Amanagan iti noliped. 30 ket 7 iti tawen na. Ket ita nga napang gimmatang. Iti maitutudo a sospek ani Madriaga. Iti pagininuman ni Areola ken ped. Iti tiyenda akokwa ni Orlando Aragosa. Idinta aya banda ni Madriaga nga uminom iti maiparik nga arak ket nagkedked ganapan. Nagpalikod ni Madriaga ket ita nga kilaat-latan nga pinaltugon na iti biktima. Ala katiruan iti likod ti ulo na. Galimsot iti aking kanawan nga matana. Iti saan pa'y amabigbig nga armas apaltog. Kalpasan na ket tinurong iti sospek ani Madriaga. Iti agpabagatan nga direksyon. Dali awan ti sinumbatan na nangyari yung tinumanan nga sipod ti informasyon mi nga iket adat ti di nga pagpintin nga rosanen. Iti panagtultuloy iti nainget nga investigasyon. Dagiti kameng iti mangitorturong iti linteg. May nga hot pursuit operation. Iti inaramid iti PNP siyudad ti VIGAN. Kontra ken ti sospek iti barangay Solbec, Santa Catalina, Ilocosur. Alag resultaan iti panakakita. Daken iti nagluganan ni Madriaga at Tricycle nga naglibas. Ngem ti sospek ket nakatarayen. Nagririyanda nga dati nagi tungkol ti pasahero ti Tricycle. Bali kasi dyan di kon na itukir siguro agi nga kon nga issue. Sigon pa ikintikin bagi iti 4J's store ani Aragosa. Awan ti anyaman nga nangiganda. Nga riri wenno komosyon. Natal na dagiti. Duwa nga gininom ani ped ken ni Areola. Pagarupen na lang nga adda na buo nga bote. So ditana nga saan nga intaltalek. Bali prepare mi tatta. Aji kadwada nga naginom nga ni Nilo. Iso ti witness mi nga lami ti palawag na. Ida jay balay dang so ti apami alaan damdama. Ta bali i-subject for para pinimulay sunat ano mapalawagan nga may cut jay agam-agam nga involved mo isuna jay nga insidente. Daw-dawaten met tinunaan nga anak iti biktima ani Limbert iti nananay nga hostisya ken ti nakapamayan ken ti amana dita nga nakunana nga awan ti mangisapol kadigiti kabsatnan kapuanan ta imuna nga pimusay iti inada. Mo ti may bagbaga na sir. Yung mo ti istoryahan na nga kasla nagririanda ko ma sir. Pagkadwada lang di pagparkingan sir, di pagparparkingan da Jiden Garden. Pala garod ti may bagami ma'am ta pagpapatang kami pa yung nagkakabsa na niya ti dapat nga may aging ganay ta nga gundaway saan pay lang nga nasarakan iti masuspetsa ani Madriaga ken maipalagip nga napasamak iti daytoy nga krimen idi lang napalabas ka rabii agrop alas 8:30 may kainem nga aldaw iti daytoy bulan nga Pebrero. Ryan Pardo, Core TV News.